Uyu munsi twakoranije ibisata byo mu CENI ku rwego rw'intara bavyita CEPI, no ku rwego rwa komine bavyita CECI, kugira ngo tubigishe ingene amatora aringanizwa, na cane cane ingene bagira ivyegeranyo vyavuye mu matora, bakongera bakavirungikira inzego zibakurira. No kuvuga iki? Ivyegeranije ku biro vy'itora, ingene bishika ku rwego rwa komine, ingene bishika ku rwego rw'intara, n'ingene bishika ku rwego rwa CENI, hamwe n'ingene bishika muri ya sentare ijejwe kubahiriza ibwirizwa nshingiro. Twagomvye kubigishiriza rimwe kugira bavyumve kumwe, bumve kumwe ibyo tubigisha, kuko iyo abantu bigishije batandukanije hari igihe bavyumva kudasa. Ariko ubu rero twizeye yuko bazova ngaha bavyumvise neza. Muti intumbero ni iyahe? Intumbero ni uko nabo bazoca bigisha ba bandi baba bari ku biro vy'itora, kugira ngo bazobikore neza, amatora azobe atakanenge n'agatosi birimo. Ibitigiri nk'uko mwabibonye ni 14,103 mu gihugu hagati, hamwe n'ibibanza 53 mu mahanga. Ni ukuvuga hamwe dufise ubuserukizi na hamwe hari abasirikare b'Abarundi bagiye kugarukana amahoro n'umutekano. Ivyo rero nivyo bitigiri biri mu gihugu cose. Mugo uravyumva, biri mu gihugu cose ariko bigabanganijwe mu ntara no mu makomine. Babaye miliyoni 6. Abo n'abanditswe mugabo bitaba amatora bamenya baje. Bizotangura itariki 13, mugabo ingingo yuguruye yamamazwa izoshirwa ku mukono na nyene icubahiro umukuru w'igihugu itariki 9 z'ukwa gatanu. Impanuro ya mbere nuko ibituro turabibigisha bigira ivyabo, hama bazobishire mu ngiro, hama bakore ku neza y'igihugu, birinde ibibasamaza bivuye kuri ibi canke biriya. Murazi ko mu gihe c'amatora ibisamaza abantu ari benshi, kanatsinda n'inyungu zijanye n'amatora ni nyinshi, kuko n'inyungu z'ubutegetsi. Nico gituma rero dusaba ko kujya mu Kirundi babivuze bati: "Uca urubanza rw'abavukana ararangamiza." Tubasabye barangamize, barabe itegeko buzurize. Amatora n'urubanza rw'igihugu. Iyo umuntu yafise urubanza rw'igihugu, igihugu kiyavyitwaramwo neza. Ico kibazo carashikirijwe ubutegetsi bw'igihugu kandi ingingo zibereye zarafashwe. Gushika ubu nta ntambamyi turagira ngo ni ukubera hari ikibazo c'igitoro. Turacakironka ko twarabishikirije ubutegetsi, buguma budufasha.